November ki tang kun ga mapan dagina December ki tang manga phawgi Rashi Phal mayam da paudamjari Adomgi mobile da notification laknab gidamakta subscribe madi bell notification icon nambiyu. Mes Rashi tang kun ga nipan dagina kuntra phawgi manungda panduna lairakhiba sel fangani anauba paw tagani tunggi thabaki plan tawgani imung manung semgatgani Mina sangani tang amadagina tang manga phawgi manungda sel fangani pham hongani lam tu chatkani karbar chaukhatgani imung manunggi miyoida ningba thungba watkani kanadaba maru thengnagani lau singubagi thabak kanagani mahaigi oinadi phajana chathajaba ngamgani pakhang leisabigi oinadi haina singnagani. Bridge Rashi tang kun mapan dagina kuntra phawgi manungda pham hongdok hongjin tawgani lam tu chatkani mayam punna lam chatkani mathau singani thaudok yamgani tang amadagina tang manga phawgi manungda wanombada sakri thangi sanga gi karbarda selmangi yum kai sagatpa tawi lila dramada thawai yawi thika tawba mangi mahaigi oinadi phajana chathagani pakhang leisabigi oinadi haina singnagadori. Mithun Rashi tang kun ga nipan dagina tang kunthra phawgi manungda lamda chatpa kaide mari mata thunglei sel makhong pali anauba marup phangi sana khonabagi thabakta mingchat phangi laibak yengbagi thabak sel mangi tang amadagina tang manga phawgi manungda sasangi mari phaba wali thika tawba kanai mari mata sawi wanombada chakri thangi karbar tawba kanai mahaigi oinadi tappi pakhang leisabigi oinadi thungnai. Karkat Rashi tang kun ga mapan dagina kunthra phawgi manungda garigi thabak thoramda chaukhatgani Lila dharma ki thabakta pamgani laitin ki thabakta puning changgani tang amadagi tang manga phawgi manungda sasangi mari phawawatni thika tawba sel mangi imung manung semgat sagatpa ngamde lamda chatpa kaide sel makhong pali subunomba kanba wali mahaigi oinadi maya oirak phai pakhang leisabigi oinadi muknaba oi. Singha Rashi tang kun ga mapan dagina tang kunthra phawgi manungda lamda chatli sel makhong pali anauba karbarda marup unai chamin thaminai imung manung wakhal tinaba wali tang amadagi tang manga phawgi manungda yum ingkhol semjin sajili sa sargi mari phaba wali karbar tawba ningba thungde wanombada chakri thangi yengnaba yami thika tawba muknai mahaigi oinadi mayai oirak oi pakhang leisabigi oinadi amaga awai akum tawnai. Kaina Rashi tang kun ga mapan dagina kunthra phawgi manungda sel machit fangani anauba potchai lepkani mathau singani lairik phonggani subanomba kanagani wanombadi chakri thangi tang amadagina tang manga phawgi manungda lamda chatpa kaide imung manung semjin sajilli sanabagi thabakta sel phangi mayamga punna lamtu yengba chatli hakchang khara nungaite mahaigi oinadi khara talli pakhang leisabigi oinadi haina singnai. Tula Rashi tang kun mapan dagina kunthra phawgi manungda subanomba kanagani thika tawba kanagani panduna laikhiba sel fangani anauba marup phangani paw tagani tang amadagina tang manga phawgi manungda lamda chatpa kaide yumda mari mata thunglei phawthok yamgani mathau singani sel makhong pangani karbar chaukhatli mahai phai
pakhang lesabi oinadi luhongi. Britchik Rashi tang kun mapanagina tang kuntra phawi manungda matha sai sel nangi mathau sili thabakta charak chahingnaba tawi afaba marup tangi mina kalai anauba pochai lepsinba sel mangi tang amadagi tang manga phawi manungda sa sangi marida karbar tawba sel mangi anauba pautai lamda chatpa kaide suba nombadi kalli wanombada chakri thangi hakchang khara nungaite lairik phongi mahaigi oinadi charak chahingnaba tauningba ningba thungdaba oi pakhang lesabigi oinadi luhongi. Dhanu Rashi tang kun mapadagi tang kutra phaugi manungda anauba pau tagani anauba marup mapang unagani seldi makong pangani suba nombadi khara tangani kanabadi fangani karbar tawba maya oyok kanai thika tawbadi sel mangi tang amadagina tang manga phaugi manungda lamda chatpa kaide pham hongdok hongjin tawi ningba thungbadi wali wanombada chakri thangi imung manung ingkhol semjin sajinba tawgani anauba pot laigani mahaigi oinadi ningba thungba watli pakhang lesabigi oinadi muknaba thokani. Makar Rashi tang kun mapandagi tang kuntra phaugi manungda wakhal nungai thoi suba nomba karbar tawba lalonba khara kanai seldi masit fangani tang amadagi tang manga phaugi manungda lamda chatpa kaide wanomba mai pakani pham hongani marup yamgani mari mata chawgani sana khonabagi lamda sel phangani pung isai tawba minchat phangi selgi thabak thoramda thawai yaugani tunggi thabakki plan tawgani mahai phajana chatli pakhang lesabi oinadi nungtigi pau phaudoknai. Kumbh Rashi tang kun mapangi tang kuntra phaugi manungda wakhal nungai thoi suba nomba karbar tawba lalonba khara kanai seldi masit phangani tang amadagina tang manga phaugi manungda lamda chatpa kaide wanomba mai pakani pham hongani marup yamgani mari mata chawgani chana khonabagi sel fangani pung isai tawba minchat phangi Ishwargi thabak thoramda thawai yaugani tunggi thabakki plan tawgani mahai phajana chatli pakhang lesabigi oinadi nungtigi pau phaudoknai. Mina Rashi tang kun mapandagina tang kuntra phaugi manungda phigi sanagi phausengi karbar chawkhatli wanombada chakri thangi pham hongi sel makong pali tang amadagi tang manga phaugi manungda lam chatpa kaide anoba pau kumjili marum mapang yami mari mata chawgani thaudok wathok kayagi mathau singani pochai lepsingani lila drama thawai yaugani laikai thabak thoramda matam mangani mahaigi oinadi khara tangani pakhang lesabigi oinadi sing haina singnai